El viento del Cantábrico me azotaba la cara como un latigazo de sal y rabia, mientras corría por el sendero empedrado de Monte Urgul, con el corazón latiéndome en la garganta como un tambor de guerra vasco. Javier, no puedes huir para siempre, gritó Ángel a mis espaldas, su voz quebrada por el eco de las olas que chocaban contra las rocas abajo, pero yo ya no podía parar. Si lo hacía, admitiría que su mirada, esa maldita mirada que me había desnudado el alma antes que el cuerpo, era el principio de mi ruina. Y entonces, en ese instante de pánico puro, recordé el momento exacto en que todo empezó. Me estaba cambiando frente a él en el vestuario del gimnasio del club náutico, el sudor pegándome la camiseta al pecho, y no apartó la mirada, no como un amigo, no como un compañero de remo, sino como un hombre que acababa de descubrir un fuego que lo consumiría a ambos. San Sebastián era mi refugio y mi cárcel desde que llegué hace 3 años, huyendo de las sombras de Bilbao, donde mi familia, con su devoción católica y sus expectativas de un hijo normal, me había asfixiado hasta el punto de la asfixia. La ciudad, con sus pinchos humeantes en las barras de la parte vieja y el rumor eterno del mar, me prometía anonimato. Trabajaba como profesor de literatura en un instituto del barrio de Gros, enseñando a chavales rebeldes sobre García Lorca y sus amores prohibidos, ironía que no se me escapaba. Pero Ángel irrumpió en mi vida como una tormenta de agosto, inesperada y devastadora. Lo conocí en el equipo de traineras del club. Él era el patrón, el que marcaba el ritmo con su voz grave y sus brazos tatuados con motivos celtas que hablaban de una herencia vasca profunda, orgullosa. Rubén, su mejor amigo inseparable, era el contramaestre, un tipo callado con ojos verdes que parecían guardar secretos del Urumea. Aquella tarde en el vestuario, después de un entrenamiento brutal bajo la lluvia, el lugar olía a salitre y esfuerzo masculino. Los demás se habían ido, riendo y planeando pinchos en el bar Néstor, pero Ángel se quedó, apoyado en los taquillas, secándose el pelo con una toalla raída. Yo, Javier, de 32 años, con mi cuerpo delgado marcado por horas de lectura más que de gimnasio, me quité la camiseta sin pensarlo 2 veces. El espejo empañado reflejaba mi torso pálido, salpicado de pecas por el sol traicionero del norte. Sentí su mirada antes de verla, un peso cálido, inquisitivo, que me erizó la piel. No era curiosidad casual, era hambre. Levanté la vista y allí estaba, inmóvil, con los labios entreabiertos y los ojos fijos en mí, no en mi cara, sino en el rastro de vello que bajaba desde mi ombligo. Perdona, murmuré, pero mi voz salió ronca, traidora. Él no se movió. No hay nada que perdonar, Javier, dijo al fin, su acento donostiarra envolviéndome como una manta. ¿Eres real? Esa palabra, real, se clavó en mí como un anzuelo. Desde ese día, las miradas se volvieron roces accidentales en la barca, conversaciones tardías sobre la vida en San Sebastián, sobre cómo el mar te enseña a rendirte y a luchar al mismo tiempo. Ángel era de aquí, nacido en un barrio obrero cerca del puerto, hijo de un pescador que había muerto en un naufragio cuando él tenía 15 años. Hablaba poco de su familia, solo de su madre, una mujer viuda que regentaba una pequeña tienda de conservas en el mercado de la Brecha, y de Rubén, su hermano de armas desde la infancia. Rubén era el opuesto, extrovertido, con una risa que llenaba las tabernas, pero con una sombra en los ojos que sugería heridas no cicatrizadas. Los 3 nos hicimos inseparables, compartiendo noches de sidra en el Taberna Garoa, donde las paredes rezumaban historia vasca, y caminatas por la bahía de la Concha al amanecer, cuando el mundo aún dormía. Pero el deseo crece en silencio, como la marea. Una noche, después de una regata perdida contra los de Getaria, nos refugiamos en mi piso diminuto en el barrio de Amara. La lluvia martilleaba las ventanas, y el vino tinto de Rioja nos soltó la lengua. Javier, ¿alguna vez has sentido que el mar te llama para ahogarte?, preguntó Ángel, su mano rozando la mía sobre la mesa. Yo negué con la cabeza, pero mentía. Él se inclinó, y sus labios encontraron los míos en un beso que sabía a sal y a promesas rotas. Fue torpe al principio, como si ambos temieran romper algo frágil, pero pronto se volvió urgente, sus manos explorando mi piel como si memorizara un mapa prohibido. Nos amamos allí, en el suelo, con la alfombra arañándome la espalda y su aliento jadeante en mi cuello. Eres mío, susurró él, y yo creí que era verdad. Sin embargo, el idilio duró poco. Al día siguiente, Rubén nos pilló saliendo juntos de mi piso, con las camisas arrugadas y las sonrisas culpables. Su cara se endureció como la piedra de los acantilados. Ángel, ¿qué coño haces?, espetó, ignorándome por completo. Ángel palideció, pero se interpuso.
No es lo que piensas, Rubén. Es complicado. Rubén soltó una risa amarga. Complicado. Claro. Como si no supiera lo que eres. Se fue dando un portazo, y esa grieta, esa primera fisura, se ensanchó con los días. Ángel empezó a alejarse, alegando entrenamientos, obligaciones familiares. Yo, necio, lo atribuía al miedo al que dirán en una ciudad donde los chismes viajan más rápido que el viento. Pero había más, mucho más. Secretos que Ángel guardaba como perlas en una ostra cerrada. Una semana después, en una fiesta en la Plaza de la Constitución, lo vi. Rubén, ebrio de Chacoli, lo arrinconó contra una pared. Si lo dices, te mato, siseó, lo suficientemente alto para que yo lo oyera desde la multitud. Ángel no respondió, solo bajó la cabeza. Mi estómago se revolvió. ¿Qué demonios ocultaban? Intenté confrontarlo esa noche, pero él me besó para callarme, sus manos temblorosas en mi cintura. No preguntes, Javier. Por favor. Y yo, enamorado como un idiota, obedecí. Pero la duda es un veneno lento, y en San Sebastián, donde el mar todo lo arrastra, nada se queda enterrado para siempre. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y paranoia. Nos veíamos a escondidas en calas ocultas de Zurriola, donde las olas nos cubrían los gemidos, o en mi piso, con las cortinas corridas contra los ojos curiosos. Ángel me contaba historias de su infancia, cómo pescaba con su padre al alba, cómo Rubén lo salvó de un grupo de bullies en el colegio por ser el maricón sensible. Rubén me protege, decía, y yo sonreía, ignorando el filo en su voz. Pero las noches en que no venía, yo vagaba por el Cursal, mirando el mar negro, preguntándome si nuestro amor era solo una ola efímera. Entonces llegó la primera tormenta real. Mi madre llamó desde Bilbao, su voz temblorosa al otro lado de la línea. Javier, tu primo te vio con un hombre en Donosti. ¿Es verdad lo que dicen? Colgué, furioso, y corrí a buscar a Ángel. Lo encontré en el puerto, fumando un cigarro con vistas a la isla de Santa Clara. Mi familia lo sabe, le dije, las lágrimas quemándome los ojos. Él me abrazó, pero sus palabras fueron un cuchillo, yo no puedo, Javier. No todavía. ¿Por qué? Su silencio fue la primera traición, una pared que se alzaba entre nosotros. Y mientras el viento aullaba, juré que descubriría qué demonios escondía Ángel, aunque eso significara ahogarnos a los dos. Parte 2. Sombras en el mar, palabras, 998. La niebla se cernía sobre la bahía como un sudario, envolviendo San Sebastián en un abrazo gris que hacía que las luces del peine del viento parecieran fantasmas titilantes. Caminaba por el paseo de la Concha con el corazón hecho un nudo, repitiendo en mi mente las palabras de Ángel, no todavía. ¿Qué significaba eso? ¿Miedo a su madre, a la gente del club, o algo peor, algo que involucraba a Rubén y sus amenazas veladas? Me detuve en un banco frente al mar, el frío del hierro calándome los huesos, y saqué el móvil para releer sus mensajes, breves, cariñosos, pero cada vez más espaciados. Te echo de menos, decía el último, pero ¿era verdad? ¿O era solo un anzuelo para mantenerme enganchado? Al día siguiente, en el instituto, mientras explicaba bodas de sangre de Lorca a mis alumnos, la ironía me golpeó como una ola, amores truncados por el honor, pasiones que terminan en tragedia. Un chico del fondo, con el pelo teñido de azul en desafío a las normas, levantó la mano. ¿Por qué la gente se mata por amor, profe? ¿No es más fácil dejarlo? Sonreí amargamente. Porque el amor no es fácil, Iker. Es un fuego que quema todo a su paso. Después de clase, me quedé solo en el aula, mirando el mar desde la ventana, y decidí que no podía seguir en la oscuridad. Confrontaría a Rubén. Lo encontré en el taller mecánico que regentaba en el polígono de Zubieta, un antro lleno de herramientas oxidadas y olor a aceite. Rubén era un toro, 1,90 m, músculos forjados en latraineras y en peleas de juventud, con una barba incipiente que le daba un aire de bandido vasco. Me miró con esos ojos verdes fríos cuando entré. Javier. ¿Qué haces aquí? Su tono era neutro, pero había tensión en sus hombros. Háblame de Ángel, exigí, sin preámbulos. ¿Qué coño pasa entre vosotros? Él soltó una carcajada seca, limpiándose las manos en un trapo sucio.
Tú eres el profesor, ¿no? Enséñame algo, la amistad no se traiciona. Se acercó, invadiendo mi espacio. Ángel es familia. Más que sangre. ¿Y tú? Tú eres un capricho que pasará. Sus palabras me hirieron, pero no me rompí. Si es un capricho, ¿por qué lo miras como si quisieras devorarlo tú mismo? Era un tiro al azar, nacido de la rabia, pero acerté en algo. Rubén palideció, sus puños apretándose. Cállate, joder. No sabes nada. Salió furioso, dejándome con el eco de mi propia estupidez. ¿Acaso Rubén sentía algo por Ángel? ¿Era eso el secreto, un triángulo retorcido de celos y deseo no confesado? Esa noche, Ángel vino a mi piso sin avisar, empapado por la lluvia, con el pelo pegado a la frente y los ojos rojos de insomnio. Rubén me lo contó, murmuró, quitándose la chaqueta. Lo abracé, pero él se apartó. Javier, escúchame. Hay cosas que no puedo decirte. No por falta de confianza, sino porque te destrozarían. Intenté besarlo, pero rechazó mis labios. Dime. ¿Es otra persona? Rubén. Él negó con la cabeza, lágrimas surcándole las mejillas. No es eso. Es mi pasado. Algo que hice, algo que nos destruiría a todos. Me contó fragmentos, una juventud salvaje, fiestas en las rías donde el alcohol y las drogas fluían como el agua, un accidente que dejó a un amigo en coma. Rubén me salvó entonces, me sacó del pozo. Me debe la vida, y yo le debo el silencio. Pero no era toda la verdad, lo sentía en su evitación, en cómo sus ojos huían de los míos. Nuestra pasión se volvió febril, como si supiéramos que el tiempo se acababa. Hacíamos el amor con urgencia, sus uñas marcándome la espalda, mis dientes en su hombro, susurrando promesas en euskera que no entendía pero que me erizaban la piel. Maite zaitut, gemía él, te quiero, y yo le creía, incluso cuando amanecía solo, con una nota, vuelvo pronto. Pero las dudas crecían. Empecé a seguirlo, patético y desesperado, viéndolo entrar en la casa de su madre en el barrio de Inchaurrondo, o reunirse con Rubén en tabernas ocultas donde hablaban en voz baja, cabezas juntas como conspiradores. El conflicto estalló en una regata en Pasaya. Nuestra traineras lideraba, el ritmo de los remos cortando el agua como cuchillos, Ángel gritando órdenes desde popa. Pero en la última curva, Rubén, en la barca rival, nos cortó el paso deliberadamente. ¿Choque? El agua nos engulló en un caos de espuma y maldiciones. Salí tosiendo, con la mano de Ángel sujetándome. Idiota, le grité a Rubén desde la orilla, pero él solo sonrió, una sonrisa lobuna. Aprende a nadar con los tiburones, Javier. Esa noche, en el hospital, donde Ángel se recuperaba de un corte en la pierna, lo enfrenté. Rubén lo hizo a propósito. ¿Por qué? Él suspiró, exhausto. ¿Por qué te odia? Cree que te lo estás llevando todo. ¿Todo qué? A ti. Ángel me miró, y por primera vez, vi miedo real en sus ojos. Javier, Rubén y yo. Compartimos más que amistad. En el pasado, cuando éramos jóvenes y perdidos, hubo un momento. Uno solo. Pero él no lo supera. Me culpa por elegir salir del armario, por ser quien soy. Mi mundo se tambaleó. ¿Celos de un amante rechazado? ¿O algo más oscuro? Dejé el hospital aturdido, caminando por las calles empedradas de San Sebastián bajo una luna que parecía llorar. Llamé a mi hermana en Bilbao, la única que sabía mi verdad. No sé si puedo seguir, Marta. Es como si amara a un fantasma. Ella, con su pragmatismo vasco, dijo, el amor verdadero no esconde sombras, Javier. Enfréntalas o ahógate. Tenía razón. Al día siguiente, busqué a Rubén en su taller. Háblame de ese momento, exigí. Él se rió, pero era risa hueca. Ángel te mintió. No fue un momento. Fue años. Éramos amantes, Javier. Hasta que él decidió que el mundo era demasiado pequeño para dos hombres como nosotros en este pueblo de mierda. El golpe me dejó sin aliento. ¿Y ahora? ¿Sigues queriéndolo? Rubén se acercó, su aliento oliendo a cerveza. Más que tú.
Y si no te alejas, te arrepentirás. Salí de allí con el alma hecha trizas, pero en lugar de huir, decidí pelear. Fui a casa de Ángel, irrumpiendo en su habitación donde yacía con la pierna vendada. Dime la verdad. Toda. Él se incorporó, pálido. Rubén exagera. Fue un error de juventud, Javier. Te quiero a ti. Pero sus ojos decían otra cosa. Esa noche, nos amamos por última vez, o eso creí, con ternura y desesperación, sus lágrimas mezclándose con las mías. Perdóname, susurró. Y yo lo perdoné, porque el amor es ciego, y San Sebastián, con su mar traicionero, nos había hecho creer en milagros. Pero los milagros se rompen. Días después, encontré una carta en su cajón, una confesión escrita a Rubén años atrás, hablando de un aborto, de una novia engañada para encubrir su orientación, de deudas que Rubén había pagado para silenciarlo todo. El secreto no era solo amor pasado, era un crimen de honor, un escándalo que podría destruir a la familia de Ángel en una sociedad aún aferrada a tradiciones. La rabia me consumió. ¿Me había amado de verdad, o era yo solo un salvavidas temporal? El sol de mediodía caía a plomo sobre la playa de Ondarreta, convirtiendo la arena en un horno donde los cuerpos se tostaban como sardinas en una plancha, pero yo sentía solo frío, un vacío que el mar no podía llenar. La carta ardía en mi bolsillo como un carbón, sus palabras grabadas en mi mente: Rubén, lo hice por nosotros. Por no manchar el nombre de mi madre. Perdóname por mentirle a ella, por el niño que nunca nació. Ángel había sido padre, o casi, en una farsa para encubrir su homosexualidad, y Rubén lo había ayudado a enterrar el cadáver de esa mentira. ¿Y yo? ¿Era solo el siguiente capítulo en su novela de engaños? Corrí hacia el agua, dejando que las olas me arrastraran, buscando en el salitre un olvido que no llegaba. De vuelta en el piso, con el pelo aún húmedo y el corazón latiendo desbocado, esperé a Ángel. Llegó al atardecer, con una botella de vino de La Rioja Alta y una sonrisa que se evaporó al ver mi expresión. ¿Qué pasa, Javier? Saqué la carta, temblando. Sus ojos se abrieron como pozos. Dios. ¿Cómo? No importa cómo. ¿Por qué no me lo dijiste? Él se derrumbó en el sofá, cubriéndose la cara. ¿Por qué te perdería? Porque en San Sebastián, un secreto como este te marca de por vida. Mi madre aún cree que fui un santo, que esa chica se fue porque no estaba listo. Rubén pagó por el silencio, tomó la culpa para protegerme. Lágrimas corrían por su rostro, pero la mía era ira pura. ¿Y yo soy qué? ¿Tu redención católica? La discusión escaló como una chalaparta enloquecida, palabras volando como remos en tormenta. Te quiero, joder. Más que a nadie, gritó él, levantándose cojeando. Pero Rubén. Él es mi ancla. Sin él, me habría hundido. Golpeé la mesa, el vaso de vino cayendo en cascada roja. Tu ancla te ata a las mentiras. ¿Sigues viéndolo? Durmiendo con él. Ángel negó, pero dudó un segundo de más. No duermo. Pero hablamos. Necesito su perdón. Salí dando un portazo, el eco resonando en las escaleras como un veredicto. Los días siguientes fueron un infierno de silencio. En el club, las miradas de los compañeros eran dardos. ¿Qué pasa con el patrón?, preguntaban, y yo mascullaba excusas. Rubén me evitaba, pero una tarde, en el vestuario, me acorraló. ¿Se lo contaste todo, verdad? Eres un cabrón egoísta. Su mano en mi hombro era una garra. Déjalo, Rubén. No soy tu enemigo. El río, amargo. Todos lo somos. Ángel elige siempre lo fácil, esconderse. Yo lo amé de verdad, Javier. Lo saqué de las drogas, de las noches en que se cortaba las venas pensando en sus pecados. Y tú llegas, el forastero culto, y crees que lo salvas. Sus palabras me helaron. ¿Autolesiones? Ángel, mi ángel fuerte y risueño, ¿había tocado fondo así? Ayúdame a entender, supliqué. Rubén soltó un suspiro. El accidente de mi hermano. Fue por él. Mi hermano pequeño, muerto en un coche porque Ángel iba borracho al volante. Cubrí por él, mentí a la policía. Por eso me odia y me necesita.
El peso de esa revelación me aplastó. No era solo un triángulo amoroso, era una cadena de culpas forjada en sangre. Corrí a casa de Ángel, irrumpiendo en su cocina donde su madre, una mujer menuda con el delantal manchado de conserva de bonito, me miró sorprendida. Javier. ¿Qué haces? Él salió de su habitación, pálido. Sal, mamá. Pero era tarde. Le conté todo, las lágrimas brotando. Tu hijo mató al hermano de Rubén. Y tú lo encubriste. La madre jadeó, llevándose la mano al pecho. Mentiras. Mi Ángel es bueno. Pero él no negó. Se arrodilló, sollozando. Mamá, lo siento. Fue un error. Bebí demasiado, discutimos. El caos estalló, gritos, portazos, la madre desmayándose en mis brazos. Ángel me echó, sus ojos llenos de odio. Has destruido todo, Javier. Por tu maldita curiosidad. Vagabundeé por la parte vieja, bebiendo sidra en bares anónimos, donde los chistularis tocaban melodías tristes que hablaban de amores perdidos. Llamé a mi familia, confesando todo por primera vez. Mi padre, al teléfono, su voz ronca de emoción, hijo, el amor no es pecado. Ven a casa. Pero San Sebastián me tenía atrapado, como una red de pescador. Rubén me encontró al amanecer, en la playa de la Zurriola, con la resaca latiéndome en las sienes. Ahora lo sabes. ¿Contento? Lo miré, exhausto. No. Solo quiero que Ángel sea libre. Él se sentó a mi lado, el mar lamiendo nuestros pies. Por primera vez, vi vulnerabilidad en él. Lo amé tanto que lo destruí. Y ahora, tú lo estás liberando. Odio eso. Hablamos horas, compartiendo sidra de una botella, confesando nuestras soledades. Quédate con él, dijo al fin. Pero si lo hieres, te mato. Era una tregua frágil, pero real. Regresé a Ángel esa noche, encontrándolo solo, con una botella de anís vacía. Perdóname, susurré, arrodillándome. Él me miró, roto. No sé si puedo. Mi madre me odia ahora. Nos abrazamos, cuerpos temblando, y el beso que siguió fue salado de lágrimas, no de pasión. Luchemos juntos, propuse. Contemos la verdad. Él asintió, pero en sus ojos vi la duda, el fantasma de Rubén y el peso del pasado. El clímax se gestó en la fiesta de San Sebastián, las fiestas de la Semana Grande, con fuegos artificiales iluminando el cielo como explosiones de corazón roto. Ángel y yo bailamos en la plaza, fingiendo normalidad, pero Rubén apareció, ebrio y furioso. Míralos, el feliz menaje, gritó, atrayendo miradas. Empujó a Ángel contra una fuente. Diles la verdad, cobarde. Mata gente y huye. La multitud murmuró, y Ángel se quebró. Sí. Lo hice. Maté a su hermano porque era un puto egoísta. El puñetazo de Rubén lo derribó, sangre en su labio. Intervengo, separándolos, pero el daño estaba hecho. La policía llegó, el escándalo estalló en los periódicos locales, tragedia oculta en el mundo de las traineras. Ángel huyó esa noche, dejando una nota, no mereces esto. Adiós. Mi mundo se hundió, pero en la rabia encontré fuerza. Fui a buscarlo a la cabaña familiar en el monte Jaizkibel, bajo la lluvia torrencial. Lo encontré acurrucado, temblando. No te vayas, le supliqué. Enfrentémoslo. Él lloró en mi pecho. Tengo miedo. Y en ese abrazo, bajo el trueno, supe que el amor verdadero era esto, sostener al otro en la tormenta. La lluvia caía como lágrimas de los dioses vascos, empapando la cabaña en Jaizkibel donde el viento aullaba promesas de tormenta eterna, y Ángel, acurrucado en el suelo de madera astillada, parecía un náufrago varado en su propia culpa. Javier, vete, murmuró, su voz ahogada por el golpeteo en el tejado de zinc. Pero yo me quedé, cerrando la puerta contra el mundo que nos perseguía, y me arrodillé a su lado, mis manos en sus hombros temblorosos. No sin ti. ¿Somos más que esto? Sus ojos, rojos e hinchados, se alzaron hacia mí, y en ellos vi no solo miedo, sino una rendición profunda, como si por fin estuviera listo para soltar el ancla que lo hundía. Le conté sobre mi charla con Rubén,
sobre cómo su hermano de armas había confesado su propio amor no correspondido, su rabia convertida en protección tóxica. No es solo tu culpa, Ángel. Es nuestra historia, retorcida por el silencio. Él se incorporó lentamente, apoyándose en mí, y por primera vez, la verdad fluyó como el agua de la tormenta. El accidente no había sido solo borrachera. Habían discutido por celos, Rubén había besado a Ángel esa noche, y en la furia, Ángel tomó el coche, con el hermano menor de Rubén, un chaval de 17 inocente en el asiento del copiloto, pidiéndole que parara. Gritó, no eres mi hermano, solo un maricón, y yo aceleré. ¿El árbol? Lo partió todo. Lágrimas frescas brotaron. Rubén mintió por mí, dijo que él conducía. Perdió a su familia por eso. El peso de esa confesión nos aplastó, pero en el abrazo que siguió, encontré redención. Nos amamos allí, en la cabaña crujiente, no con la urgencia de antes, sino con una ternura que sanaba heridas. Sus labios en mi cuello eran disculpas mudas, mis dedos trazando las cicatrices invisibles de su alma. Te quiero tal como eres, roto y todo, susurré, y él sollozó contra mi piel. Amanecimos entrelazados, el sol filtrándose por las grietas, prometiendo un nuevo día. Pero San Sebastián no perdona fácilmente. Bajamos al pueblo, de la mano, enfrentando las miradas en el autobús serpenteante. En la comisaría, Ángel confesó todo, el accidente, las mentiras, el encubrimiento. Rubén llegó, esposado por allanamiento en la fiesta, y su cara al vernos fue un mapa de emociones, odio, alivio, amor no dicho. Idiota, le espetó a Ángel. Podrías haberlo hecho antes. El juicio fue un circo, periódicos como El Diario Vasco titularon El secreto de las olas, amor y muerte en las traineras. La madre de Ángel testificó, su voz quebrada, mi hijo es bueno, solo perdido. Yo declaré, temblando, el amor nos hace cometer errores, pero también nos salva. Rubén recibió una condena leve por obstrucción, pero el verdadero castigo fue el exilio emocional. Salió de la cárcel un mes después, demacrado, y me buscó en la playa de la Concha. Cuídalo, dijo, entregándome una vieja foto de los tres remando juntos. Y dile que lo perdono. Se fue a Bilbao, a empezar de cero, dejando atrás el mar que lo había marcado. Ángel y yo reconstruimos. Él dejó las traineras, empezó terapia en el Centro de Salud Mental de Donosti, donde grupos de hombres como nosotros compartían historias bajo el lema El mar no juzga. Yo lo apoyé, renunciando a mi puesto en el instituto para escribir un libro sobre amores prohibidos en el País Vasco, inspirado en nosotros. Las noches eran de conversaciones profundas, de paseos por el monte Urgul donde el viento susurraba perdón. Pero el pasado acechaba, cartas anónimas de vecinos homófobos, miradas en el mercado de la Brecha. Una noche, apedrearon mi ventana, gritando maricones fuera. Ángel se derrumbó, pero yo lo levanté. ¿Somos vascos, amor? Resistimos. El alto trago llegó inesperado, la madre de Ángel, que nos había echado, apareció en la puerta con un plato de marmitaco humeante. No puedo odiaros para siempre, dijo, abrazándolo. El mar se lleva el dolor. Esa reconciliación fue nuestro faro, un bálsamo en la herida abierta. Sin embargo, la traición final no vino de fuera, sino de dentro. Encontré mensajes en el móvil de Ángel, charlas con Rubén, no inocentes. Te echo de menos, escribía él. Ven. El corazón se me partió. Otra vez, le grité cuando lo confronté. Ángel palideció. Solo hablo. Es mi forma de cerrar. Pero la duda era un abismo. Elige, exigí. Él eligió silencio, y por primera vez, lo dejé ir, solo por una noche, para que decidiera. El amanecer pintaba la bahía de San Sebastián en tonos perlados, el sol naciente besando las aguas tranquilas de la Concha como un amante arrepentido, y yo esperaba en la orilla, con los pies hundidos en la arena fría, preguntándome si Ángel regresaría o si el mar se lo llevaría para siempre. La noche anterior había sido un torbellino de acusaciones y silencios, su elección colgando como una espada de Damocles sobre nuestras cabezas frágiles. Si no puedes soltar a Rubén, no puedo quedarme, le había dicho, y él, con los ojos vidriosos, solo asintió, dame tiempo. El tiempo, ese ladrón cruel en una ciudad donde las mareas dictan el ritmo de la vida.
Horas después, lo vi aproximarse por el paseo, su silueta recortada contra el cursaal reluciente, con una mochila al hombro y el rostro surcado por el insomnio. Mi pulso se aceleró, un tambor de esperanza y temor. Se detuvo a metros, dejando caer la mochila. Le escribí a Rubén. Todo. Que lo quiero como a un hermano, pero que mi vida es contigo. Sacó el móvil, mostrándome el mensaje borrado. Adiós, hermano. Sé feliz. Lágrimas brotaron de sus ojos. Fui cobarde, Javier. Pero tú me enseñaste a ser valiente. Nos abrazamos allí, en la playa casi desierta, con las gaviotas como testigos mudos y el mar susurrando absolución. El beso que siguió fue un renacer, lento, profundo, saboreando la victoria sobre las sombras. Perdóname, murmuró contra mis labios. Siempre, respondí, y en ese momento, supe que el amor no era ausencia de dolor, sino la fuerza para atravesarlo. Los meses siguientes fueron de curación pausada, como el flujo de las rías al atardecer. Ángel encontró trabajo en una cooperativa de pescadores, donde su conocimiento del mar se convertía en sustento honesto, y yo publiqué mi libro, Olas Prohibidas, que se convirtió en un pequeño éxito en las librerías de la parte vieja, con lecturas en el Ateneo donde chavales como Iker me agradecían por dar voz a lo invisible. Rubén nos escribió desde Bilbao, encontré paz. Cuidaos. No volvió, pero su ausencia era un cierre, no una herida. La sociedad de San Sebastián, con su mezcla de tradición y modernidad, nos probó aún. En las fiestas de Tamborrada, marchamos juntos en el desfile, manos entrelazadas, desafiando las miradas ceñudas de los mayores. Un grupo de skinheads nos increpó en el bulevar, pero vecinos intervinieron, gritando «Aquí cabemos todos». Era el espíritu vasco, feroz, pero inclusivo en el fondo. Un año después, en nuestro aniversario, subimos a Monte Higueldo, al parque de atracciones donde la noria giraba perezosa contra el cielo estrellado. Allí, bajo las luces parpadeantes, Ángel se arrodilló. Javier, ¿compartirás esta vida loca conmigo? No como salvador, sino como igual. El anillo, simple plata con un grabado celta, brilló en su mano. Sí, dije, riendo y llorando. La boda fue civil, en el ayuntamiento, con su madre llorando de alegría y mis padres volando desde Bilbao, abrazándonos por primera vez sin juicios. Pero el final no es de cuento de hadas puro, la vida en San Sebastián nos enseñó que el amor es humano, con recaídas. Hubo noches en que las pesadillas de Ángel lo despertaban gritando nombres del pasado, y yo lo mecía hasta el alba. Discutimos por tonterías, como el orden de los pinchos en el bar, pero siempre volvíamos, más fuertes. Hoy, mirando el mar desde nuestra ventana en Gros, con el rumor de las olas como banda sonora, sé que nuestro amor es como el Cantábrico, tormentoso, impredecible, pero eterno. Me cambié frente a él una vez, y no apartó la mirada. Ahora, nos desnudamos mutuamente cada día, almas al descubierto. En esta ciudad de sueños alados, encontramos nuestro hogar. Y si el mundo nos juzga, que lo haga, somos libres, somos reales.